นี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรมครูพระองค์ตรัสบังเกิดชีวงค์พระสังฆ์นั้นมีพระองค์สมโยมเนี่ยเชียบจังนะวงที่1ปลัยทัจจตุเวมีภิกขุ4รูปจตุเวสังฆ์สังฆ์4รูปวงที่2ปัญจเวสังฆ์ วงมีภิกขุ5รูปวงที่3เตสเวสังวงนั้นมีภิกขุ10รูปวงที่4วิสเตเวสังวงมีภิกขุ20รูปวงที่5อัตเตเรกวิสเตเวสังกตังปิมัพเพย์1รูปละหดอรับร้อยละพัน รูปในวงขนมพุทธศาสนานั้นขนมพุทธศาสนานี้นิยมวงผู้มันนิยมบุคคลเลยสัมเทวสิกได้ไปเจียดได้โยมเยอะอะไรจะบ้านเลยไปยังนิยายทัศน์ก็เป็นเดินจะบ้านเลือกประกอบตัวเลือกไอ้มวยได้เพื่อการทายเชื่อวง ไอ้ยมตาโอ้ยนกประสังเปียตาสังแปลตาวงนั่งจีวงไอ้เตลตาเยิ้งเย่อจะมาประกอบจะมาเลอะท้าวงในพิโคสังพิโคกินเนี่ยบัวบานประกอบจะมาเลอะไปเยิ้งเย่ตาสังสังมาเต็มนั่งวงไอ้เต้ สัมไปปุปุเทวดาอาจารย์ก็คือทาวงได้คือทาเตวะเตวะเทวดาสังโฆเห็นไหมคือทาวงในเทวดามันอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์แล้วนะคือทาสังสังก็เต็มนั่งวงไอ้เต้แต่ทาพิโคสังบรรพตาวงในพิโคเตวะสังโฆวงในเทวดา เมียนเปียสังขนมบงเลยกันเนี่ยนั่นเธอสิกระไดฉบับเลยแต่จังโยมเงียบพุทธบริษัทกูแต่โปรกูแต่ในยัยไอ้เต็มเต้าเปียสายังโปรถ้าไปยังตอนนิมนต์พระสังมาเปิดเตียนเธอไอ้ไรการนาลูกนิมนต์เมายังกูทับเปรียบพิโคสังโลกนิมนต์มาให้ ยัยไอ้ปิงเปียยัยบ่าวิชบ้านนิยมทำประสังประสังเต็มดังบองไอ้บองโก้ก็มันเด็ดแม่นั่งก็บองกันนะแต่ทำเปรียบพิโกสังพิโกสังบองนี่พิโก้นั่งเป็นเชี่ยเรื่องเลยชะบ้านนะโยมนะยังการประสาสนาออสเกอร์หรือนิตาประสังประสังนั่งไอ้เด็ดประสังนี่ ชีสรัตนะนอกน้องพระพุทธศาสนาเนี่ยเกี่ยวสังกรัตนะน้องพระพุทธศาสนานั้นเมียนเป็นรัตนะใบได้เชี่ยมูลฐานเชี่ยประพบรูปเรียงในพระพุทธศาสนาคือเมียนใบที่มวยคือพุทธรัตนะ ที่ปีธรรมรัตนะที่ใบสังกรัตนะตอนนี้เชี่ยมูลฐานเชี่ยประพบหรือก่อนในพระพุทธศาสนาเมียนแต่ปนังไงอันเมียนไอเขาเป็นนังเตะพระรัตนะไตรจังใบน้องพระพุทธศาสนาเนี่ยเมียนรูปีเมียนเนียมมวยเมียนรูปคือพระพุทธรัตนะพระพุทธเชี่ยมโนก เมนเทวดาได้นะโยมนะใช่ปะอันแต่ถ้าพระพุทธเจ้าเทวดาเอ็นพรหมเอ็นเมนในพระพุทธเชื่อมโนนั่งเมียนรูปตีปีเปรตโทธรรมรัตนะธรรมรัตนะนั่งเมียนแต่ชโมแต่อัตโรมเตหายเชี่ยเปียตูเมียนเปรียญประดาว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรมครูได้ตรองตรัสสมได
Bệt thưa ở rồi dễ cả xe xa phần chân nằm. Miền chùm nuôn bầm bây mơn buôn quân bệt thơm ạc hàn. Nào không cầm bì bệt trái bệ đọc năng. Nâng chìa thơm mà rật tân ạ. Thơm rật tân ạ nâng chìa mẹ kìa chìa phụ lâu. Xâm rạp ai bất tập bà sát thơ tâm nà. Tám lâu nâng anh. Đầm bấy nâng, rung đọc luôn chen chạ rùi một bí tông nặng. Tí bấy sang kè rạp tà nạ. Sang kè rạp tà nạ miền rù, chìa mà nộ. Bảo chìa mà nộ. Đôi chìa bộ bất đề. Nhưng rạp tà nạ trai nông bất xa xa nà nâng. Nhôm trâu sơ lại chìa bạc. Bởi sang miền bí bụ, miền bí cọng. Cầm tì mùi chmò ạ ra dịa sang. Bởi sang đa lục chuyên lươn. Chuyên lươn đòi lục bàn. Cầm chặt cái lẻ ở hời. Chặt rồi bà lục chênh rụi phát bì cái lẻ. Vì chuyên lươn phát bì cái lẻ. Stu rụi phát bì cái lẻ ở. Ất miên cái lẻ. Nó còn ông chạy cho ạ ra dịa sang. Ả ra dịa sang ở hời bà chạy bàn này. Miên nào xa lẻ. Nếu sao ta bởi sang sắp tháng ngày này. Nhà xăm mặt tệ sang. Xăm mặt tệ sang. Sang lại cái xăm nằm mặt. Phải đối chí ả rây ở sang nhàng đại. Bắn tệ bởi sang nó chỉ bởi thói chôn này. Tiếc thật bởi thói chôn này cứ. Nịa đa nâu miên kê lạc. Thư ai rùm chôp rùm chua nhập nhựa. Cầm ra cà rùm phớn kê lạc. Miên kê lạc. Để sang ra tháng ngày nên mình ở đây sang thế. Mình kể lại đôi ta nhôm nhiệt bất tử bà rì sát bà năng. Đôi cái này bà năng này. Cả bàn tay kren thầy lúc nơi này thì nóng phết chìa kê rìa viết. Lúc liếc bóng tàu bùa chìa bập bà chết bất tử sát sát nà. Hãy lúc sạch xa rin sốt nó bệ thù. Bệ bà rà giật thơ năng. Cứ sơ là sá mà thi bà nhà. Lúc ấp rung cài về cha chất rồi bỏ phần lúc họ. Phần lúc chất rồi bỏ lúc cầm phung tài. Nào cầm ếp tì bôn nì kì lè. Đôi ta nhôm chẳng anh. Lúc chia diêm ấp rung. Cài về cha chất rồi bỏ phần lúc nó chìm riêng kì lè. Hỏi lúc chìa ổ ca vì lía đâm bay nâng xâm đành thơp. Rập đòi nhôm nhiệt bụt tập bòi sán ẩm phí sát sàn năng. Bình dô chá liền chá. Nên kia hảo thật xăm mà tệ xong. Bởi dân thiệp đó. Thập ra xong sắp tháng ngày đại chế xăm mà tệ nế. Lô cầm phung tâm miên chùm ngư râu kì. Cảm ơn con cài về cha chặt vào lúc. Cứ kì lại. Cầm phung tài miên chùm ngư khôn lô phong, cầm phung tài chìa bà. Rô kê lê bà lô phong, lô chìa bà bà. Xâm đàn thơ, bàm, bàm nhôm nhiệt, bụt tà bà rì sát, tên lai trục rùm nóng đầm bấy ói. Chìa bà, cài về cha chát, bàm nhôm nhiệt, đàm miên kê lê đời kì nè. Bàm nê tà nệ chùm ngư, hay nông nệ chùm ngư chùi kì nè. Anh nệm đã bắt nằm đòi tàu kê, nó không ánh có phong đại chữ ra. Thôi có phong đá, bò rực phụ thân nằm bì xa thân nằm chăn thân nằm cầm chiếc phía bà không ánh bò, có chữ biết ông ca. Chạy thân nằm nóng đòi tàu nhôm nhiệt, bụt tàu vòi xa nóng phía bà bò. Là bà này, bà ả ra giờ sáng lúc ốc kê lại hài. Lúc cầm chặt rô ca thân nông cài, về cha chặt bò lúc ốc ở lì nhài. Chia xa đáy bàn lúc tu miền. À bà đau bò rì sát chạy nằm đó bò rì sát bò rì phụng nằm. Thái sắp tháng ấy đó anh miền ở đây xong lúc nè đá cầm chặt cái lại ấy. Anh miền thế miền ta nè đá miền cái lại khóc xong con đôi ta cái này. Anh đừng dịch dung cái này ta vinh ta mau. Và anh đừng xong anh nhung nhiệt trị hiểm chăng. Nếu nào có nông bất giá xa nà nà. Dương miền rật ta nạ bầy. Vì ta ta nạ bấy, bí miền rút chìa mà nụ tâm ọc. Mùi ọt rút cứ bật ơ chìa trí sợ đầy, tục đôi chìa thân nằm.
Mayan tiết lô xâm đại thật bộ phút nâng tục đối chiều với chiếc bình đất đôi cổ phê. Phải thơ tục đôi chiếc thăm. Lô xâm đại thơ đôi chiếc thăm tục đôi bò rì sẵn. Nâng chìa bà rô kê lết. À kê lết chìa rô thơ hôm nay. Cả cái nông cài, cái nông bê cha, cái nông chất của bà mạng nôn. Ai vừa xa át cho đi hòa tàu. Phải à kê lết nâng chìa cừng sao mòn. Bộ kinh sao mong xa mô cổ ạc rõ ná. Kà nà bảo vệ nâu cổ xung con. Châm phô mà nô tu tâu đòi cài đòi về cha chất nâng. Thì lê nâng thư vư ôi mà nô nâng pinh chất ta nâng bư ạc rõ. Bộ bộ chiệt ạc rõ nâng về nâu cổ chất. Mà nói chiệt ạc rõ nâng bị sổ tế pinh chất nâng ngâm bư đợt ạc rõ kháng kào ta khuyến trâu cái nếp liềm. Dân là ta khuyến trâu cái nếp liềm. Tô tu vô bán nâng kì lê. Ra kinh ạc rõ nế, kì lê nế ta ca miền hay nâng thư ái, nẹ đai miền kì lê nâng chụp nâng sạc đầy tục. Bắt đầu sạc đầy tục ái. Nâng xong ở nhóm nhiên tương lai nâng chỉ riêng. Đại xâm đánh, nế chẳng ở nhóm nhiên sạc rạch tà nạ. Trái nào khổ nông Phật Sá Sá Na miền bầy nè. Chỉ tìm bưng chìa mù lập thàn. Rích tiên ta rạch tà nạ nâng tiên. Bà lây đại prai chạy khả máy thà vật hô. Đại thư ôi tức chất rồi mà bỏ mà nô tình lai nâng bàn rì rì. Sập bài rùi thật chạy sẽ cái đây tục sẽ cái đây cái đau khả hai. Qua cầu vai đại thư ôi chất nâng. Tôi tùa nấu sẽ cái đây làm bà phí. Sẽ cái đây tục nâng. Bà rất là nạ trai chẳng bay nâng bà. Bà rì sát nâng bàn dọc nâng hời. Bạn sạch xa hay bạn bạc đi bạc ấy nâng thư ở bò rì sát nóng thông. Rưu chạp bì sạch đầy tông. Bạn đã rập tầm nặng. Bạn đã vật thốt để thư ở tức chân nâng rì rì. Sắp bài phát bì tông. Bạn rập tầm nặng nâng vật thốt. Vật tầm nặng vật thốt nâng miễn bì. Miễn tình xâm bát trâm nâng rập tầm nặng co tầng ớt. Cả hào ta rập tầm nặng vật thốt đấy. Phải là bỏ nóng thư ai tự chất mà nó rì rì xa bài ra. Bởi chìa miền tình ra ta nạ vật thô ý tăng ọt. Đại miền mà nó nạ khuyên là bỏ nóng ca tốt hoàn tế. Cái nạ khuyên vật thô nóng ca tốt á xa bài rì rì khuyên miền khuyên bình nha. Cái rừng ra ta nạ vật thô tốt tay nha. Khuyên cứ bình chất xa bài. Trong bàn vật thô nâng anh dọc màu đâm bay nâng tốt tay. Chia kinh ảnh lăng ca tộc tàn ca cứ bất cứ sắp bài bình chật. Thứ ai rì rì sắp bài. Văn tài rạch tà nạ vật thổ đô chìa mẹ bình nê. Ai rì rì khá nâng ai ca tộc là. Chẳng ca thứ ai mẹ đề miền rạch tà nạ vật thổ nâng chú bà tia sẽ đầy tộc. Mẹ miền rạch tà nạ vật thổ pra rạch tà nạ vật thổ tớ sắc ca sắc vi lia sắc ti sắc gần lại. Tập tàn mẹ bệnh bán là cần đàn tì khổng nó không tì khổng nó thế. Thà tập tàn mẹ bệnh đà ta tạm sở rộng rí khổ thân ái. Tì chùa phụ nè lên vay vô. Mẹ vô bệnh nâng ơ. Chùa phụ nâng ca khổ thân ái. Thà vô ai ca tục bà nà rạ tà nạ mật thốt. Mẹ bệnh nè prá ai sở phê bì lia tì gần lại. Bà prá bán nó không tì khổng phải chung chôn đàn miền. Săn tệ sọc. Có cái lãnh sản xuất dương pra tới bàn ọt miệng cổ thân ái tê. Tại bà pra khóc cái lãnh khóc bê bê liên nâng pra tục tù ái niệm đẹp pra nà. Nâng rạch tân nạc vật thốc đi miệng bệnh miệng. Tại xâm rạch tân nạc vật thốc nây bộ phân xa thân á nây bí bộ phân bộ thơ bà xoan nây bà dương dô cho bác đâng cho bác chư chìa hái dương sạc ma tiền dô màu. Tâm cao tục nông chát rồi bà phần dưỡng. Cứ thư ở chát rồi bà dưỡng. Nâng thoát rùi chát thuộc thuộc. Bỏ tương lai tương phương bàn. Nâng xâm rắp. Rất tân nạc bật thốt. Nông bộ phân xa xa nạ. Rất tân nạc trái miền bầy nâng. Xa xa nạ đợt tí. Có miền rất tân nạc đợi dưỡng đây. Cốt ta xa xa nạ. Và xa xa nạc lá miền rất tân nạc thầm mô y dê. Xa xa nạc lá miền rất tân nạc bầy đợi dưỡng đây. Đô cho xa xa nạ priêm. Sát sanh áp riêng nâng miền rạch tà nạ trái bay đời dương nà. Rạch tà nạ tì môi cư bệ ai sô. Rạch tà nạ tì bì cư bệ prông. Rạch tà nạ tì bay cư bệ nơ rê ai bệ vi sinh nụ.
miền bảy đôi Phật giáo sơn hà này phần tài rất tận nặng khăn ông sa sơn hà priem ăn men manu thế sát ati vật đa thăng học ấy vừa khóc nên chẳng cái đấy khóc nên nhiều nhiều cơn mơ mà rất tận nặng bậc thọ khăn ông Phật giáo sơn hà cứ manu pi trừ sát đây bậc thọ bảy rất tận nặng khăn ông sa sơn hà priem miền bay đã bắt sợ tây vật à, bị ăn miền bờ thơ tên ông nông nương nương, cứ bờ ai sâu, bờ nề ai bờ phồng bay nương sát tây vật à, ăn miền bờ thơ ông nông nào đây, nương xong anh nhung nhẹ chìm, anh nhung nhẹ Phật tử bà sát dương nè căn Phật tử sa sơn à sắp thế ngay nè, bà dương bị nết mờ tâu. Bị thi đại nhiều nghiệp và bất nông xa xa na chiêm phư của xa lợi xem xên. Thưa nhiều nghiệp đại mình xa lợi bất xa xa na và đại mình đăng nợ bất xa xa na mình xa lợi rạp tà nạc trái bất xa xa na khi tôi có rộp tà rạp tà nạc trái nông xa xa na bà riêng. Tân năng ai bà. Đại bà nhà hát ông bà mất. Nghĩa căn Phật xa xa ná, mình có rút bà rạp tà nạc trái nông Phật xa xa ná, tôi có rút bà rạp tà nạc trái nông xa xa ná bà rìm. Anh ấy mau bì ấy ta mau bì ọt đần. Mau bì ọt đần. Bì bà xa xa ná, bà rìm nông Phật xa xa ná, nấy đàm bà nát nấu bà tì ịn đi. Nấu khăn ông bà tì ịn đi ở đây kìa. Bì xa xa ná bà rìm nấy kát môn. Phật giáo sa sơn à, bệ sa môn à, cố tâm bờ rơm guru yên này, sa sơn à, bệ miền mật. Nên sao mấy bệ sa môn à, cố tâm bờ rơm guru yên này, sắm bay phun phong vang trời cõi, rập ba bệ sa môn à, cố tâm bờ rơm guru yên, cả đại bảo an môn đại bảo an tra đằng chỉ bệ sa môn sám phun, nâu cầm ết ti pu rập ba lạt thi sa sơn à, bệ miền thật. Nâu cái nòng thật thật. Tôi quăng quăng tờ cô lộ áp áng nào nóng trong ếp tí bó sá sá nà priêm. Tôi tự đại bó áng bán trá đăng chia bó sá ma sám phút hời có miền bánh nhà nhiên nâng dô chú bác bí sách chạy thơ nó lơ lộn nè bó áng đăng nó sá sá nà priêm đại chế kê miền đọt đồn ta bú quăng bá dưỡng ăn bệt mân bệt ca có rộp sá sá ná nâng át bàn tờ tu thoát lợi tí sá sá ná nâng tí. Việc rần tài chia chùm nư, nâng tài bà nhà nhiên bà ọng. Trác đăng lắng dồn chân. Hơi bà ọng kà bạc đế sạch rừng chân sá sá ná nâng. Chốp cổ rộp. Sá sá ná nâng, kinh lãnh khá lá thu tế, kinh lãnh khá lá tăng bì. Bà đi bà tìa ca bạc đế bàn nâng. Vì thu bê tăng bê, thu bê mạch, thu ấy, miếng tổ của màu tới, tớ liền bà, mịch tự liền bà, ấy thu bê ấy đó. Rồi tớ liền bà chết hiệp, tớ mịch tự liền cài tớ bị chết hiệp bà. Khi vô là gì? Tại bà sa mạ sa mạ thập bà, bà mên nâu nóng cài, nâu nâu khá nông chật, càng khá nông. Tôi mới tự liền là mày chứ đi. Liền ta cài nè. Liền chặt. Và ông vô khuyên cho ba lớp bạc để xa cho ông ta tôi vô. Đời bà nhà nhiên là bà ông. Hay bà ông sạch xa mơ cái nông xa xa nà bà riêng lên đây. Thế là xa xa nà bà riêng nó miên ta hết bà miên khóa. Hết nhà mày. Rồi xa xa nà bà riêng khi bà ca thà chỉ biết rồi bà mà nó sát được ở đây tức đương cho tên bàn mạng thì bà rẻ nè bằng cả khi nhớ ta cả bì bà rẻ tức ổn bì rà ta nạ trái cứ ai sô nè rê bùng nè à ảnh đánh chân mà lối xa xa nà nó kì nai nâm mà nó ở chí rẻ ta nà ở chư ở cổ rục ta tê vật à nà tì tìm bên miền miền ta bay ong nó thế miền miền ta ai sô nè rìa prong miền tê vật đa ở tây tì chà na vào trên miền tu nè tì bằng cát nè bằng cát nô ai to to nè
bạn nào ti tê thống miền tập bảy bạn nào chiêm mê nè sa sơn an nó phải xem mà có lục sạch xa giọt đắng thâm miền ta hết bao ắt hòn hết hết giang mày nhiều cái nè à là thi nội chiêm mò sập ngay cầu tận đập mò phật độ bài sát dương nè nó là sập ngay ắt đắng để bài sát chế điệt là nó sa sơn an preem nó chiêng chế điệt là nó bộ phật sa sơn an có rộp rập tận trai nó sa sơn an preem nó chấm nước nặng chiêng có rộp rập tận trai cho nó phật sa sơn an cứ bộ phật bồ tát sanh mấy bài chiêng than chẳng cái nhôm nhiệt tàu ca trong bàn ấy tay ta thưa bị thi buông xuống xong po xong chi ở tây và đá và tiền ỏi à vậy để khuôn trong bàn là cái đấy nó mình chưa chưa để chìm nửa ta tây và đá ai xôn rồi để bấm nứng ỏi à vậy để dân tàu ca trong bàn từng tây và đá nó bắt đầu ỏi vẫn ở đây khuôn bàn để việc bích chiết sẽ đang chiết vật chiết vật tâm miên ta bích chiết miên gọi đại khởi miên thế sầm mà rồi đo mà bận đó có sôn xong có sôn xong có sôn chẳng đại bạn anh thế cho nên quân sa sơn nó tâm miên ta hết có ắt ổn hết cứ mà nơi trong bán xong ấy tiền và đa chui và tiền ở nó hết này tại đó thôi khởi tiền và đa bắt đầu ấy ai một đòn nữa để sầm theo cả trong bán ở đây khởi miên thế nên chẳng bao bây giờ sẽ đại chẳng còn dân có bà nhà nghĩa đại miền chìm nưa tình chẳng cứ mình nưa là ngon bà kì mình là ngon thì miền bà nhà hai cái bàn sạch xa bật bịa tu miền bình bật đau rồi bà bật cho bà lờ cứ kì dựa là bịa tu miền bình bật đau rồi bà bật cho mô thập rồi thua nó thua ai nệ riêng nâng miền bà nhà cái bản nhà là bản nhà nó cứ dồn đằng khơi là ở trợ tư tư hết hoàn lắm nó bật ra sản á bật ra sản á nó ọt miền bản nhà để cho ai ta chìm nửa chưa chưa như vậy nó bật ra sản á lúc bật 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 xa mà xa bật lúc bạc để xa hết lúc mạnh tư tư dâu tế chả ràn chào là nó kê mê rực đọc bụi quăng rồi bọc lục phong sá sá ná nâng chía kê mê rực đọc bụi quăng lục lục chá ràn chọ chốc cổ rục chốc bồ chìa nó nâng chẳng với nhiều nhiệt bất đọc bà sát ở tầng ấy ắt đặng sá là bất đọc sá ná tôi chưa có rục ta nâng nên bán tê sá ná ngày nay nó chẳng bình chìa bầu bị chật thôi sang cái tiền tôi kinh được sáng và sáng chia ra tận nã sang ra tận nã bị chia ra tận nã trai nam phật sa sơn a chia ra tận nã thì bay nên mình chẳng bình yol miền ở cá lơ tu lơ cô lúc màu sầm đài chu nhom nhiên phật bà sa ai sa đam bay yol thành nhom nhiên nó tu có rộng ta ra tận nã trong sa sơn a đại bộ phật độ chân chao là hỏi bạn để xài đại nè nhưng ắt đắng được chưa có rộng ra rừng của rộng ra tận nạc trái nó xa xa nạp riêng nóng miên cực tật này ai tận nạc xong mấy tư vật ai chúi nóng xa xa nạp riêng hả bộ với miên nạc nạ mùi mình xong thế nhẹ đem mình đang xong cực tật này phân là mình đẹp bàn ấy xong đẹp bàn tự tu lắm nói ấy xong đẹp bàn tự tu lắm nói ấy bạn đã có bản nhà nó đã xong nhanh chân bạn miền bất đề ca đó bảo bất mà cần lấy nó xong đây anh ta ơ phụ mình ưu lưu ngon ngài sở văn nhìn nhàm nó ngài chùm nữ để ớt ai phá là nàng ai nên nó thàn chắc ná bạn bất đề ca đây bảo bất đề ca mình ưu lưu ngon sở văn nhìn nhàm nàng chùm nữ ớt ai phá nó có nhiều nhiệt ớt ai lưu thế là bà nế bà sang chiến lưu bút ở phía sân nóng bà cất cho sao chơi yêu ai thà nẹ nà nẹ là ngon nàng thì chưa ấy đã ớt hẹp bảo nẹ bảo bảo nó xua bà ớt em đi nói xua thà nẹ nà nẹ là ngon nàng nhông chẳng đăng nẹ xua thà mà thà nẹ nà nẹ là ngon nó để cốn
อะไรมวยเตี้ยเทวดาพิเศษเปิลเทวดาองค์มวยนี่โจลตัวเกิดประสมาสัมพุทธเนี่ยเปิลเรียตรัยเปียกันดาอัตรีนี่เจี๊ยเปิลไปเรียได้ประพุทธองค์จูบหนึ่งเทวดาเมาเปิลออกกลางนั่งเทวดาเมียนเทวดาองค์มวยเจ้าตัวเกิดประสมาสัมพุทธเนี่ยเปิลเรียตรัยเปียกันดาอัตรีนี่เจี๊ยเปิลไปเรียได้ประพุทธองค์จูบหนึ่งเทวดาเมาเปิลออกกลางนั่งเทวดาเมียนเทวดาองค์มวยเจ้าตัวเกิดประสมาสัมพุทธเนี่ยเปิลเรียตรัยเปียกันดาอัตรีนี่เจี๊ยเปิลไปเรียได้ประพ
ពួកមនុស្សណាដែលមិនទាន់យល់ពុទ្ធិកាធ្វើពាក្យទូន្មានព្រះម្ដាយរបស់ពុទ្ធនឹងច្បាស់ដែរពួកជននោះរមែងជឿក្នុងលទ្ធិខាងក្រៅហើយទេវតាពួកនេះច្បាស់បានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកឆ្លើយតបថាពួកជនណាដែលយល់ធ្វើច្បាស់ហើយពួកជននោះរមែងមិនជឿក្នុងលទ្ធិជាខាងក្រៅទេពួកជននោះឈ្មោះថាជាអ្នកភ្ញាក់ខ្លួនឯង អភិជ្ជខ្លួនឯងនឹងគឺមានបញ្ញាសតិរលឹកមានបញ្ញាឈ្មោះថាអ្នកភ្ញាក់រហូតដល់យើងមានសម្រានលោកទៅអមោហៈនៅក្រោបបាត់យើងវិញអត់ដឹងខ្លួនទេដល់ភ្ញាក់ឡើងដឹងខ្លួនមានសតិឡើងវិញយ៉ាងណាមិញអ្នកដែលយល់ធ្វើច្បាស់គឺស្គាល់ហេតុផលយ៉ាងស្គាល់ច្បាស់ពួកជននោះឈ្មោះថាជាអ្នកត្រាស់ដឹងតាមហេតុ ឈ្មោះតែអ្នកដឹងតាមហេតុព្រះពុទ្ធសាសនាធ្វើព្រះអង្គសម្ដែងសម្ដែងពីហេតុផលរបស់អីតើមានហេតុផលបានជឿពុទ្ធសាសនាសាសនាដែលទៅមានតែហេតុទៅវាអត់ផលគេនេះវាខុសគ្នាអញ្ចឹងពេលយើងនិយាយទៅជឿហេតុអត់ផលនោះច្រើនអូច្រើនអានេះដែលជឿហេតុផលនោះវាតែមកពីមិនយល់មកពីមិនដឹង ឫទ្ធិតែមិនយល់ពាក្យតែមិនដឹងនេះគេនិយាយឲ្យស្រាលលេសណាញោមណាបើនិយាយខ្លះថាល្ងងពួកមិនដឹងល្ងងបណ្ណាមានថាល្ងងនៃការថាមិនដឹងមិនយល់ចានណាក៏មកញោមញាតភ្នាក់ណាហ្នឹងប្រយ័ត្នត្រូវកម្ចាត់សេចក្តីដែលមិនដឹងដែលល្ងងនឹងចេញអស់បានកើតបញ្ញាឡើងបាន យើងដឹងហេតុផលទូទៅកិច្ចការទូទៅទាំងអស់បញ្ញាទូបញ្ញាដឹងសេចក្តីពិតឬមិនពិតហ្នឹងនឹងសំយោគញាតិជ្រាបអថាពួកជននោះឈ្មោះថាជាអ្នកត្រាស់ដឹងតាមហេតុហើយជាអ្នកប្រព្រឹត្តធ្វើស្មើកាលណាដឹងហេតុយល់ហើយយកប្រព្រឹត្តធ្វើស្មើនឹងតាមអត្ថង្គីកមេធ្វើកណ្ដាលវាស្មើអញ្ចឹង ក្នុងលោកសន្និវេសនៅក្នុងភូមិភពទីកន្លែងដែលសត្វកើតហ្នឹងក្នុងលោកសន្និវេសនេះពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងតើបើមិនបានយល់គឺបបដិបត្តិខុសហើយនេះសប្តាហ៍ថ្ងៃយើងអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាពុទ្ធឈ្មោះមានយីហោតើអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាបណ្ឌិតពទាកាបដិបត្តិអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនានោះ ឆ្ងាយពីពុទ្ធសាសនាឆ្ងាយណាស់នឹងសូមឲ្យញោមញាតជ្រាបអញ្ចឹងព្រះពុទ្ធសាសនាយើងសិក្សាមើលទៅក្នុងគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកដែលជាពុទ្ធវចនៈនឹងឃើញថាពុទ្ធលោកបង្រៀនឲ្យមនុស្សធ្វើការទេពុទ្ធបង្រៀនមនុស្សឲ្យធ្វើការទេអត់បង្រៀនមនុស្សឲ្យដើរពឹងគេសុំគេទេ ហ្នឹងហើយប្រាប់អីច្បាស់ចង់ឲ្យញោមញាតពេញពុទ្ធសាសនាឈប់សំគេណាបានហើយឈប់សំគេធ្វើការទៅតាមព្រះពុទ្ធអវ៉ាពាក្យទូមានពេញបដោញោមញាតឮទេចេញនិយាយត្រឹមនិយាយអេកាយកម្មវិជ័យកម្មមនោកម្មណាបលៃ ពាក្យថាកាយកម្មប្រែជាខ្មែរថាឲ្យយើងធ្វើការដោយកាយបើដោយដៃយើងនឹងជើងខ្លួនយើងធ្វើយ៉ាងកាយកម្មវិជ័យកម្មឲ្យធ្វើការដោយសម្ដីនិយាយប្រស្រ័យទាក់ទងគ្នា
tổng niệm tổng nông pháp hẹt pháp hòa bình dùa lập kết nghĩa tổng vinh tổng mau tiện tổng nâng giáo ta thôi cát đôi xâm đầy thôi cát đôi chân nguyên đại chân nông cân tỷ cha rà na lâu rương nâu hẹt tăng lai tăng cuồng nâng chân nâng trời bỏ gọp bài bà nhà tiệt miền bà nhà mùi tiệt mà nâu cân nông nâng bà chân ọt bà nhà cứ chân lông ngon thlau chất đầy là ngon lao à chất nâng thơ ấy có bà cha sẽ đầy là ổ đẻ nâng bàn thơ bà bà ông xâm đá miệt bầy nâu khăn ông công ty về trai bệ đọ chmua công ty về trai bệ đọ thá bệ vĩ nây bệ sốt bệ áp bệ thuẩm à bà kì tôn mà giang tiệt vì ta sơl sa mạ thị bà nhà sơl sa mạ thị bà nhà cứ bệ vĩ nây bệ sốt áp bệ thuẩm dạng rưu bà kì bôn mà dạng tiên thật sâu thơm miệng bì chìa anh nâng cái sâu sâu mà thị bà nhà rưu bà kì bôn mà dạng tiên sâu sạ mà thạ vi bà sà nà chmua dạng sâu xâm rạp ọc rung cài về cha rồi bọc luôn này bò rồi sọt nâng bàn mênh môn nâng môn nâng tiền sơn là nhiều nhé à ta mà thả bạc càng đầm thả sơn chia ti bưng rồi bà mà nô mừng kì nè sơn nâng chia mặt đài rồi bà con lý gian là thơ tiền lai nè chia bà mục rồi bà thơ tiền phùng nè thơ xâm át sơn cài về cha ai xa át sẵn bán miền thơ đã tây cơ làng bàn mà môn bố lộ ai ọp rung cài về cha rồi bao nhiêu đời sen và sám ác cài về cha sám ác trâu sám ác chặt những đời samadhi nghe đấy, rằng người ta samadhi đời dùng ấp rum nông sen, rút bàn vô bảy nhá nó mà ấp rum nứng samadhi to cái này tiệt sen samadhi chập nè men đắt cái này thế nào bảo chập chập nè, bàn vô chân nó mà ấp rum nứng bảy nhá từ tiệt bàn này chất đại bà gọt đại bà nhà hãy thưa ấy có trên trâu là ổn đấy bây giờ phụ bà ra ra hắn chất lúc bà gọt đại bà nhà mà nụ thưa ấy ăn khó lụi dọn anh nên chẳng xâm ra bụt sá sá ná nô cứ bụt sá sá ná bằng riêng ai mà nụ thưa cả tề chứ bác lượt chẳng à bà bà nhu nhiên bằng dương thà bà bút lô bần rin ai mà nơi thơ ấy thì chả lầm thà ai đã xong nghĩ nè làm bà nói dông nà ai lâu kết mơ tâm ọc nè bà kết dây xâm đây ai xâm đây ai kết mơ bà bút lô kết mơ tâm ọc nè thiệt xâm bắt trật là bà nhông nhiên đến miền nào khá nông tiết khá nông cửa xa nè xưa thà nâng bàn bì nà hả bà tiêu đá ơi มันไปทุกข์กายกายกรรมไม่ใช่กรรมมโนกรรมนะไงนะป้อตั้งปีโยมเงียนโลกปุ๊กเนี่ยมาได้รีบจำไอเมียนกุ้งสะก้อได้ปะป้อนเมาหนึ่งชีวิตครูซาทำไมเนี่ยเป็นน้องเตยจับดำปรังแปลงเธอกายตึงยุบเต็มไงจ่องบานเตรียมสมบัติหนึ่งพอเยอะแล้วเตรียมสมบัตินั่งเชียร์ตีปึงเพื่อเอาชีวิตครูบานสาวปรังนะเราดูเจ้าคราวล่างที่ทวยการนั้นบาเชียนเนี่ยสลายคำปังรีเราได้สลายบานจรันทอมนำไปทวยสลายบานจรันนั้นอันนั้นบานไปทวยการต่างออกเงินบานไปนาบานไปกายกรรมไปใจกรรมมโนกรรมนั่งไอ้ตั้งแต่เมียนเนี่ยหน้าเป็นยอดเมียนหน้าพระพองก็ต้องทำบอกออกบ้านในสาธุกาสรอบต่อตามปุณิกาหรือพอปุณธรรมนึกเท่าแต่ธุกาบ้านเมียนเตรียมเมียนสมบัติไอ้หนึ่งบ้านเห็นไหมอารมณ์บ้านเตรียมสมบัติในสาครุ่นไอ้เนี่ยน่าจะมันโยนน่าจะมันดังฐานหนึ่งอันคำเถื่อน่าจะตัวส้มไม่น่าหนาตีดสถาบันอะไรอยู่นะอันนั้นยังมองจิมเรียไอ้เจ้าบ้านเลือดถ้าไว้เจ็บพุทธศาสนาไว้เมนพุทธศาสนาดำไปกับอายุมนึงเจ้าถ้าปะได้บัดเต้าปิงตึกปิงได้ปิงเวียปิงการมันนั่งเจ้าเต้าวินาโรมูลฐานนี้ศาสนาได้กลุ่นกระลมนั่งว่าอัดเอ๋ย
bà xong mà nó khá nè ấy bàn khá là nhưng xong đồ đá ọt đẹp đá bàn á nhau ná bà xong mà nó khá nè ấy bàn nhau miết xa lò tới hụt bà xa lợi kri khá chi ấy bọt ờ tập tiệc hả nó khá kì miền lợi kri chi xong thì ông ấy mình ơi cái em khá chi lợi kri bằng xa lò xong chi lợi kri ta á dô tao khá mua dô tao bốn cái ai bà sơ lo tao khóa chi ra cái tao xong tên vào đá để tao ọt à nên bần dơ lại ọt chương nhà mòn à tăng phì chi sơ lợi cái đây mà tế có xong mà nơi cái này anh bà rồi à ca đây kinh này ai dương để dương xong dương ai cái ai mà dương nô cứ chia ở bát tôn miên phình bật đau rồi bà phía xa mà bật đại ai mà nó chui cái này nâng cái này chui bắt đầu cái này tao vinh tao mau nâng nông chỉ biết nó để cái này qua khả ấy tao chui bắt đầu sau đó sẽ cái đây máu và phật sa sơn à và phật lục tu miền tìm đâu ai tiệt tông tao nông chỉ biết mình nó sùng cung mình nó comment tiệt tông ai càng cào tao là sợ nhưng sáng xa khởi nhà tao má riêng tao khởi và nhung nhiệt bàn riêng mình khởi đề khởi và phật lục tôi miền mai ấu ấy xong cơ cồn á anh ấy xong cơ cồn ơi tôi miền con ấy xong cơ mai ấu mình tôi miền phật đấy ấy xong cơ phổ quan ai phổ quan xong cơ phật đấy ai lục cư xong cơ sa sa xong cơ lục cư ai samana xong cơ bảo sát xong cơ samana anh lấy chia tiêu men tập năng thế cứ việc tu tập đó cả đời mà nó trao chuỗi như này phần sau đó nó phân riêng chẳng thể phần nào vậy đây bà phân lúc phân riêng nhưng ọt bàn đừng xong bây giờ thơ hay sợ bà tam phân đi ca bà phân nó ta mình đừng tiền để không thơ ca rau trập rau xâm bạc bàn màu ọt năng thang năng bà phân lúc phân riêng thế ở dân thơ ca ọt đừng thế bà ngay lại trạm cho bà lơ hay nè nhôm ná trập xâm bạc đầy miền mà hay thơ ca đầy cài đầy bế chạy chật sợp tao tam ao vạ tao bảo bộ phật ấy, tại nào lại tại dân mình đăng thà nâng bộ phật lộ tu miền chẳng đăng, alo prap thà, dân bình minh mới dân ban phật đệ bát anh đâu vật tam, tự tu miền phim bắt đầu bộ phật ấy, tại dân ở đăng, bộ phật độ ấy nằm nghe thôi cá dân ở bàn thờ, ai dân thôi hay tại dân mình đăng cho dân tao xong cái gì, ắt bộ bạ xong để ai ta thôi tao bàn hay ắt từng thế, à bàn thế nhiều nhiệt nhá. Tiệm tu miền tìm đạo bao một cốt khi tiệm tôn tận năng chịu biết mà nơi sùng cung mà nộp thế nâng xong ở nhóm nhẹ chế đẹp chứ tìm vật đạo bao một cốt ăn dây thế tôi một cốt lâu dồ lúc đăng cho bạn thật tôi vật đạo chẳng có bạn tôi không ấy ôi tôi mà nộp thư là ô tôi mà nộp xa lạp đúng với tôi cao chỉ tìm vật đạo bạn chẳng chẳng có bạn dây ít đi tìm vật đạo dây bị hẹt đến năm ở tôi cao chỉ tìm vật đạo năng thế cứ tới bị mình nổ thôi là ở thôi tiền thôi sân về mình nè ta ở chỉ với tất cả thế mà đã chăm bảo bạn vậy ấy mình chăm prap ta hai để ai cả miền tây mà đã cứ mình nổ thôi là ở miền bắc nặng thế nó ăn vậy về rừng tây mà đã chăm để ta chăm vậy ở đâu cả nặng bây giờ lũ ở mình nó không thôi cả ta ở không thôi cả ta không khiên không chơi ô thôi ai mà chặt cái miếng bàn trở lại chẳng bà bạc tình dây ấy là thế ca nó nâng bàn trộm thế là ơ tớ ơ chỉ biết tôi ca tế bà đà dạ biết tế bà đà tiền nhưng sợ xa mà tớ miền khơi tớ tế bà đà miền tu nè tí rạp râu nâng chụ kê sân ạ bà mà nô bà đà lời ơi mà nô ạc bàn kênh nó lúc tớ xoay xọc ôn lúc thế dạ lẽ bà lời lúc tớ là ơ bì mà nô nè tớ xoay xọc ăn ban chui thưa ơi ở riêng cả thế khởi bồ tát sa na khởi chui ban tại tôi mình ăn xong thế chui mày chui ta dưỡng chiêm mà nô là ở đây dưỡng chiêm mà nô riêng là sa sel pram kha mà nô tiêu đà miên sel pram đại đối nghĩa và dưỡng ban là sa sel là ở chiêm mà nô sa tiêu vô nô tiêu đà lục hơi miên phù tiêu châu cẩm nai ca dòng khổ mình đờ bao chầm chầm tiêu chầm cùng bà dân chẳng biết biên dưỡng
phung tế đá lục nai lục bình chìa ở phụ tìa là khá là nó đã ở phó tìa cũng ở trong dường khuyên cái nông cầm tí dây ban tích bằng này bằng này nó sẽ ra dương dân thơ lọ bằng nên nó sẽ ra dương dân thơ lọ tôi có được biết xe lụt thầm bằng này anh chẳng ở tìa đá chúi tôi chúi luôn anh thơ lọ hơn anh chúi luôn anh môn sẵn thơ lọ cứ dừng ra xa xe miền tiền miền anh chị đám lọ ban tìa đá chúi nhẹ để thơ lọ bà dừng bàn thua là ổn mình tiêu đa nằm ở chết đi. Khương chui bàn bà năng anh ta nhôm tôi xong trọc ấy ổn mình ở dùm ổn tiền. Với bằng dây thì tiêu vật đa năng nhôm nhé. Tiêu vật đa chừng yết chừng nhôm được tiền. Mà hộp tiêu vật đa bà rồi không bà mà hộp á hạ được nhôm đè. Vâng đầm mà hộp á hạ tiêu đa chạy khi nè bà rồi không ổn bàn tiền. Rồi bỏ na tê và đa na cứ tê đá pra pra phan tê mê anh tê ớt chạy nhé mà. Xong bây giờ miền bộ quân miền con cái chạy nhé ớt bàn tê và đa. Tê và đa ở đây nếu có miền phụ của sống mắt phụ tê pra luôn anh tê mong à bộ quân có miền tê con nó pra pra rình luôn. Ớt chạy nhé mà này. Mà nô dưỡng chạy nhé mà. Miền nhiệt mình ấy mà linh tiếc. Đâm bay mà chân năng xa lo mà chân năng tức đủ chạy nhé bỏ rồi phụ bàn tế và đá ổn thế. Nó bỏ nó nà nà nâng prang mà ai chạy nó nà nâng việc khóc nhé dân kia. Anh nâng trâu ở nhiều nhiệt dưỡng. Bên chân chỉ biết mà nô nâng hai đại bà xa cây lên chiếm ấy tầng ọc xâm ra bộ phụ xa xa nà. Và nâng ba nè rừng tích tí ba. Hả? Nâng xâm đàn bị bệnh chẳng là nhiều ná. Sở rộp sạch đầy ở cái lầy Phật Sá Sá ôi tâm lầy mà nộp đi. Tâm án ấy, ôi tâm lầy mà nộp. Phụ ông lục xâm đàn thầy nó lựa đầy cho ra mấy cái miệng nà bà gai chẳng mà nộp đi. Nâng Phật Đi Cá. Tại nhiều nhạc ở đây lưu đê Phật Đi Cá nà. Nhưng mà mưa sẽ ấy có tàu tập bì mà nộp. Sẽ ấy có tàu tập bì mà nộp tàu tăng ổng. Ất miệng sẽ ấy cao bì mà nộp đi. Mà anh phụ quân thao, nên là nà bà gai chân mà nộp. Nó lực đầy cơ rộng mình nè. Nên sao mà nhôm nhiệt chứ đi. Bật hộ để nhôm nhiệt pra sau tháng ngày kinh oa cha. Nó mẹ nà khó bì mà nộp. Thế nên phụ quân thao. Xong đây là tê vật đá, có tâu bì mà nộp tâu cao ở đây. Nghe đấy. Nó nâng tâu chẳng. Xong bây là rộ bà rết, có tâu bì mà nộp tâu cao ở đây. Mà nộp nó tâu chìa tê vật đá của bạn, tâu chìa nó rộ bà rết của bạn. Là bạn ấy, tâu chìa mà nộp của bạn. Than mà nộp ấy, kì thật than mà nộp sổ lỗ thì than gần đàn. Nè, bìa gần đàn lên thầm mẹ. Thầm mẹ ta miền gần đàn, miền môn miền cỏi, miền lưu miền cỏi. Tại gần đàn thì nó cứ lưu cỏi. Mấy bạn thật hàn mà nô chìa thang gần đàn. Tí bố xa rạ chiên, tàu ca chìa tê và đạp em bà bố cơ tàu bì mà nô. Tàu ca chìa mà rộ bà đê là chàng à xô nè cá cơ tàu bì mà nô. Cái đấy, mà nô đến nâu gần đàn nâng là thai tàu lưu tàu gần bàn. Em bà nê tàu lưu, mô bì hẹt ấy mô bì sang sạch ấy là ớt vừa cổ xa lưu. Em bơ chìa cổ xa lưu. Ở tàu thang kram cứ thơm bơ ạ và sao tích chế rệt. Mên là bì bà năng ai. Nghĩa sửa dưng ai ta nhầm nhiệt. Ất bà bạc bưng nè nà tê. Ả là nhầm nhiệt chăng tàu thang xua tàu ca tê bà đạp. Ấn bà bấm sáng thơ tiền thơ xe phê bà nè tàu. Với nhầm nhiệt chăng tàu ca đã bà dự phùm. Nó rõ bà đê chán bà bếp tàu. Bánh dạ bì rìa bàm tàu ca dạ tích chế rệt. Cặp xâm lắp nuôi plon kê bọc bà kê bì bì tức sở quan tâu bà bật cừng tiền liền biệt biệt người ta tâu hơi tâu krau mẹ nè à tâm à xâm đành bà kai thầy nhôm nà chong tâu krau tâu lưu ơi chơi rơi luôn ai tâm à nế nhôm nhôm nà chong tâu lưu ra bà mà nẹ chong tâu krau nè nhôm nà chong tâu krau bà mà nẹ tâm à lâu bà bất lục bà chứ mà tên chẳng nó nhôm nhôm ai bà nó bụt xa xa ná chia xa xa ná đe xâm rạch châu ưa xa ná luôn ấy nên mình nó nằm mô xâm rạch ai thế kri xa má xa bụt kren đại prap lâu thế anh chẳng thấy ná ta đại prap lâu nâng
tục cơ tệ, nâng sốc cơ tệ. Bà bốn bàm, ai chẳng tao nà. Chưa rơi khuôn anh, tao bà bốn lộ ấm bằng khom nè. Nhưng mà cần đào sở rùa, miền sức sẽ lấy phim. Xâm ra chủ về sản phẩm đại khuôn anh. Bà xa sản phẩm đại tí, ta tì vật đà xâm ra chủ về sản phẩm. Văn kren đại thà, ấp tích tệ. Ấp tích bà có thứ khuôn anh. À là nó mong bổng buôn đọc bì nè tì đài, nâng xâm đánh ấy đề tìa tớ có vẻ ốc bê ốc bê lìa bổng miền cam bì thi bà kênh nè rập bạc xâm cái tiền nè phò cá đời xâm đánh khăn ông bà rất tấn ác trai thư tiền nông xóng nâu bên chai nha bà xâm đánh nâu tà lùng tà lìa nha bán ốc bê ốc bê lìa tê bà lâu kren tà bình chiếc trăm tham niệm đại triệt tà la khăn ông bổn Phật sa sơn á sâm ai sa ma tiền nâu bổn Phật bồ tát bồ tát năng chia rất tận nặng đạo bồ tát tục khăn ông chân giờ đấy tục khăn ông chân chỉ nên cố rộp chìm po bồ tát tận nặng ra âm miên tàu cố rộp ấy cầu năng thế đàm mà đấy ở nâu bát tâm bông ấy kí chư ta tâm bông đây thì sâm ba mai năng năng miên rất tận nặng đạo bồ tát thế na ta tâm bông đây ấy bị mụn mấy bị sụp chà rụp tàu ấy thế miên thông bản năng thế chiêng để thuê ta tầm bằng đại na tầm mà sửa chiêng prương chiêng phưng prương là xoa xoa chẽ quay xoa chẽ này à nhà thuộc hệ này cái ao sơn rùm nào ta cái sơn rùm này và sau này chăm chăm sắp pram đó có mai có hoàng phong phai ở từ đó cái nó cái thuê là cái thông chăm phi môn bằng sao sạch để phi môn này cái chiêng prương là thế sạch là o chẳng này ta tầm bằng đại vì môn khi mà hào tâm bọc đầy thì nâng nhôm na ta ôi chmua tâm bọc đầy nâng á mình ước ta ôi chmua nâng mên ta tâm bọc đầy một prap ta dân chmua tâm bọc đầy nâng mình ước ta thả nâng à nâng mình giá nâng rập tâm nạc đa bán ọt bạc kè hệ thì mạch thì xa mạ tiên ta phụ phụt bạc thơ bạc xong đa chì rập tâm nạc nông phụt sá sá nà tâu à rì rập tâm nạc sá sá nà nâng lục bình riêng ở chmua ca thì ta bán nâng anh khi miên ấy khâu phí nông đề bọn mình tên vô cho bà ta chăm xu nè ngay cái rồi tiên à thầm hà nâu vật bồ xìm riêng nó chi làm nó ta xu nè nào là bà nè ấy và tên tao ta tê xa nà vật bà cha bê và cái lây bê để mình tên vô cho bà ta lưng nè nó tàm mà xu bình chuyện đó mà bà nằm là bà nè nhau ná anh ấy biết bằng năng do lâu nó miên xâm nô nè ngờ bi xâm nô miền sầm nô nế mối xua thả ca ở tư bàn tài nhiệt bùm tư sầm đàn rứ ngờ nâng mối chia tu tâu nhôm nhiệt đầy mình vô mình đắng cứ ở tư cho ra tài nhiệt bùm tư sầm đàn này à thầm áp đa kè cực ta cần lệ nhiệt bùm tư sầm đàn nâng đầy miền chmô thả nhiệt bùm tư sầm đàn nâng lục nhẹ phá rạch vị đám lục sầm đàn bạn tham ăn ấy vẫn sờ khnhiệt ta trầm bản năng để đau u bị bẩm bể để chọc sờ nhảy với nhiệt bẩm bể sơn đan nè sưu thời gian mai kia rập gian mai ta nhiệt bẩm bể sơn đan nè luôn dương nè kia túc chia cần đa rồi thì hàng lơ dương bấy hàng cầm dương bảy lơ dương kia ốc bốc dương à chỉ ta dương ta tuột lơ dương bảy cầm dương kia con cháu cháu tuột nó thầm mà nói sợ nghe tập bản năng ai tập bản năng mình chẳng sợ bỏ mà nhôm na cả tiền dây tu ta tu nè mất tiền thế to cầm rò na mà khám tiền sợ chỉ mua dây tu ta tu để bỏ anh nó ngót sợ là với dây tu ta tu để na nó tiền chào tu nó miền bao màn nè ọt thế thạch na ờ anh nó nghe còn tay sầm đan luôn sầm đan chẳng thế na tao lôi cái nó tao ngót sợ nghe thế ได้สำรับเงียบระบบพันยืนได้ยืนอัพสเกลซ้อรับแสนรับเลี่ยนสำนานปูนเวต่อต่อกันเนี่ยเมานะต่อเวต่อเนี่ยเมาเบาเป็นมันเมียนปูนมันเลยปีมุนก็เวกเมียนยืนอันนั้นแอบพอละผมเป็นโลตาแอบพออะไรเงียบเงียบมายืนได้ยืนเงียบเนี่ยอาคบุญกุศลเตือนนั่งแอบมาปีหน้าท
ថាញោមនឹងជាផលរបស់ឪពុកម្ដាយឪពុកម្ដាយយើងជាហេតុយើងជាផលណាយ៉ាងរាដល់យើងជាផលវាត្រឡប់ទៅជាហេតុវិញបានកូនយើងជាផលរាកូនយើងជាផលត្រឡប់ទៅហេតុវិញបានចៅជាផលចៅជាផលត្រឡប់ហេតុបានចៅទូនវាចេះតតគ្នាមិនដឹងទៅប្រមាណលានតំណតទៅទៀតទេ เรื่องมันโยมมาให้นั่งประมาณอาวุธมันเมียนเตรียมตาตายิงปุกยิงเอายิงนี่นะเมียนตั้งยิงตัวตาตัวตายิงเลี้ยตาเลี้ยนั่นเป็นการนามเอาปุ่มมันเอาไปต่อตาน้องให้ไปใจแล้วบาดมันเมียนเนี่ยมันก็บอกอัดเมียนเนี่ยกร่อยเนี่ยนั่งปุ่มตาให้ปอดไล่ปอดอาให้ไปตลอดตัวเจ็บพอละพอตลอดตัวเจ็บเป็นอันนั้นเป็นจริง นั่นมันดาตาได้เกิดแต่เงียบผมเป็นสันดานเกี่ยวจังเป็นเจตยิงมันได้สกัดเงียบบานเต็มดาวหูเต้าอัดสกัดเลยกาตุพอลปีสมัยโบราณขนมเซลาจารักโดนตาเทโลอตุถ้าอำเภอบันเชกโซนและขยำบานเทือหายนิสอมอตุชูนดาลแต่เงียบระบักยำสับครบสันดานทั้งอ้อขนมเซลาจารักโบราณ ถ้าสับครบสันดานอ้อขึ้นหน้าก็บ้านได้ประมาณเลี่ยนสันดานก็บ้านได้ตอนสับตรงไหนเมียนจะแทนเปี๊ยะท้าเงียบสับครบนะน้องสังสารระเบิดที่ก็ละอ้อเต็มเต่าได้ประมาณนี้มันเตะเตะมันโบราณเคยโนท้าอบติจูนดังเงียบกระบอกย้อมสับครบสันดานทั้งอ้อทานจังลุกตรงเป็นสันดานเจงเจ้าเนี่ยแล้วเนี่ยมันเอามองกุ้ยมาจมเนี่ยเป็นประมาณเนี้ย อาบอกเนี่ยใจอำนาจก็ใจแต่ปูนปรามเนี่ยเจ้ามันเลยที่นึงอ่อนอ่อยนะทำไมเพราะว่าอัดเต็มเต้าเตะน่าสามารถได้ยังเนี่ยนะบานตอนเนี่ยประมาณเนี่ยแต่บานเนี่ยที่อัดปามเลยไม่ได้เงียบพูดเงียบมาให้จำตัวตูนบอลโยบีเยิ้งมายุ่งอัดตื้อเอาแต่ผมเป็นสันดานช้าเงียบรับสันดานในมอให้มันโชว์สระตึกให้ปากขาดโดยแต่คะแนนหนึ่งชอบใส่โดยตรงเนี้ยเกี่ยอัดหนึ่งอัดขึ้นสองอันนั้นมวย แต่ยังลุกเจงผมเป็นสันดานแต่บ้านเนี้ยถ้าเต้าอตุชูนดังเงียบสับครบสันดานต่างอ้อนั่งมวยใหญ่ปัญญาแต่สู้โนไอ้กาอตุเชียร์เพียซาปะไลเต็มเต็มเต้าสมรายเต็มแต่เปียโรตาอตุปะไลนึงสมรายเขาเพี้ยนอะไรอย่างไรถ้านั้นได้ยังศึกษาเมื่อเต้าเพียซาปะไล อาเชียเพียซาหรือบ่ในประเทศอินเดียใช้เชียเพียซาหรือบ่เนรเมกเทะประเทศประบาดเทมพิซาโนการเมกเทะเพียซาปะไลในขนมปะตีหนึ่งในขนมปะตีอินเดียก็มันแปลตูต่างแต่เขาคลาสเขาเพียซาเมกเทะเพียซาเขาเพียซาปะไล เพื่อสมาสัมปทุกทรัพย์ดังชับไปยุบปุ๊บเราเลยตึกใบรัฐเมกเทะในขนมเซนาในกุ้งอนองอุกโรเวเลียปฏิเนี่ยเจียตึกใบปฏิเมกเทะรัฐประบาดเป็นพิซซ่าเชื่อสตรองหนึ่งแต่ช่วงพออังสมรัยโยเพียซาเนี่ยสระเมกเทะเนาะมาปัตตาประพฤติศาสนาสายนั่งเจียเพียซาปะไลหนึ่งเพียซาเนี่ยสระเมกเทะจัง บ้านเราตรงไหนบ่ายยืนขึ้นมาเต่ากรุบซาตอนอ่อนเนี่ยการปฏิศาสนากิโยกเพียซาปะไลมาต่อตัดตัดที่แปลเจเพียซาเชียนตะบะเป็นเกย์แต่บ้านเนี่ยแปลพระบ้านเชียนเคยสลับบ้านโยบานบ้านส้มโซตะปะไลสลับหน้าบ้านเรียกตะมันเย็นเปรี้ยงไอ้ปุ๊บเดียวยังมีตะเต็งไอ้ติงแต่ละแปลมาเจอขมา บางด่านนั้นยังอดตึ้งเชียบไปเลยเนี่ยยังก็สลับบานเนี่ยเราอดตึ้งนั้นก็สลับบนบานนั่งทำไมกันเนี่ยเราอดตึ้งเชียบเพียซาทำไมอันนั้นสลับบานเราออกแต่กันเนี่ยก็ปั่นแต่มาไปยังในเยอะแต่บานเราอดตึ้งเชียบไปเลยบานบานเต็มเต้าดาวเต้าก็มันเต้าก็เต้าแต่อดตึ้งเชียบเพียซาทำไมเยอะเพียซาทำไมน้องพ่อ มานานนึกไปยังก็จะเพียซาทำไมอันนั้นเมียก็ยวดเรื่องต่างๆเนี่ยเนี่ยมอยจะสลับแล้วก็ทำไมได้ยืดเนี่ยก็ทำไมได้
ปนัญญัยนี่มันปฏิเสธแต่ในปะไลยเพื่อภาษาปะไลยคือครึ่งของพระพุทธศาสนาพระพุทธโลกสงสัยเกี่ยวกับแต่ภาษาปะไลยมันจะเถอะแต่มันศาสนาแต่นะอย่าจะลองอย่างที่ภาษาปะไลยมันศาสนาเถอะคือเปียศาสนาตัวเมียนเป็นพระพุทธลูกปรับเปลี่ยนเปื้อกระปิ่นเปื้อออยังเหมือนนั่งศาสนาปนไปครั้งแต่ลูกโยภาษาปะไลยนั่งเมาประกาศ ก็ทําการภาษาศาสนาถ้าได้ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษมาทําไมทําไมถ้าออกคนอ่ะไอ้ภาษาอังกฤษทําไมสะเซ็งชูอ้าวจริงๆอ่ะบาถ้าเซ็งชูทําไมทําไมต้องทําให้จะถ้าออกคนนะอย่างอันนั้นเป็นภาษาโดยกับภาษาอังกฤษปรังนั่นแหละบ่แปลทําไมสลับอัปปานอันนั้นมันต่างกับอุทิศ อันนั้นบัดทายังโซดจะปล่อยพร้อมก็โซดต้องปล่อยจะขมายพร้อมก็โซดต้องปล่อยจะขมายก็มานั่นอัตตุยันเอาเลยจัดยิ่งตาจัดยิ่งอดตึกสายอ้อยตัวนั้นอันนั้นเอาเลยกำลังจัดปอบไปยืนเตะอันนั้นส่งไอ้เฉลี่ยมจังเป็นศาสนาบนบาปนั่นตอนนั้นจัดเตะอำเภอบนบาปไม่จัดเจ้าแต่ประเดี๋ยวผมบอกเจตนานั่น พอเปิ้นลงสงสัยแต่เจตนาหางพิกเวกรรมมั่งบ่เตรียมนี่มันเรียกพิกเวกนะเจตนาบ่จัดนะบ่นอนว่าจัดเสียตู้กรรมจัดอกระทุ่นเปื้ออกระจัดกรรมอกระจัดละอ้อทุ่นละอ้อเสียกรรมละอ้อนั่นเลยจัดอย่างอติจูนเตอบานตอนนั้นเอาตู้ตั้งเจเพียซาปะไลกับบ้านทำไมกับบ้านไอ้เต้นั่งจังนะเปิ้นเรียนนายยังปราบปรางจังเต้า อายุปะได้ใส่ถ้าแต่อันนั้นมันโซ่ปะไหลก็บ้านก็ปะไหลเชี่ยมูลฐานอัตตาศาสนาก็ปั้นไปยังโซ่เอาแต่ปะไหลโซ่เอาแค่นี้เองก็สลับบ้านนะสัตย์ให้พอดีป่าประสังลูกโซ่แต่ปะไหลเอาเงียบสลับอัตตาเป็นอะไรไปด้วยอันนั้นพอลมวยเทียบใครโซ่ปลายจะขมายพอมาบ้านสลับย่อยเป็นเงียบเงียบเมื่อมาไปที่บ้านสกอล ประสังโลโซสังเวชในเยตเตอร์ตาอนิจจาวัตสังขาราปัจจุยะเทมโนปัจจิตมานริชันเตในสังมุปัสสมาสกอายุนั่งทำไมเมื่อเครื่องแต่ลืมอย่าตั้งนั่งให้แม่นดังทำไมแต่โซ่ปลายเจ็ดไม้แต่สังขาระเทือดทั้งหลายมันเตียงแม่นเป็ดเมียนเกะระยาการหลังหนังบีเนียตะเวงเจตมานาเราไม่แต่การล้างหายรถตะเวงลูกแต่รถ เราสังฆาต่างหลายตะบานเราสิไอโซครุบอย่างโซดิโซอันมันเนื้อร้อนแต่สลับเนื้อโซไอขมาวิญญาณต้นศาสนาเขมรเตะโตไอหนึ่งขมาวิเตะโซดอันมันเนื้อร้อนสลับแต่เวกาสังไว้แต่สังฆาได้กาบมาเล่นโลกในเมียนบินเงียนอันเงียนแบบเงียนกาแปรปรูตลับตะเล่นบินเงียนตะเวเจตมาดาการจ่าชื่อสลับหนึ่งมโนหนึ่ง แต่โซ่ต้องมันนึกการสังเวยเกิดปีอายุสังขารูปร่างกายบอกรู้ในกระเทาแปรปรวนหนึ่งตัวการกาสลับตัวแบ่งชั้นมันนึกน้องก็เมียนปัญญาการล้างความเลี้ยงสิ่งใดอยากรับทุกสิ่งใดหล่อที่โซ่ไอ้มันนึกแต่สนับแต่โยมเมียนมันนั่งทักที่โซ่ไอ้ขโมยสนับกันแต่เขาเกิดเมียนเมียนน่ะเมียนติดชีสนับหนึ่งนึงอันลือแต่เงาะต้องมันติดชีเงาะมันได้ นั่งสลับย้อนยังนายโยมนะมโนยังมันนั่งชีวิตสลับบินเยี่ยมเชิงจารุเรียนกายตาเปียปรังนั่งเงียบมันหายในกระมือเองเกินไปในเงียบไปแต่ชีก็สลับสำเร็จเองลีแต่ชีเงียบไปจะมองอัดทมคลั่นในบ้านนี่ก็จะมองเงียบได้หน้าก็อัดประตูรถเชียร์ในบ้านก็เงียบได้กายอนาปะไอ้กำลังเงียบไอ้ทะเบียนปรังเนี่ยรู้ตัวโซเทอร์ขโมยสนามไหมสนามนายโยมนะ ย่อมตะเข่าเธอทำเป็นโซนไอ้ขโมยสนามเตะเงียบได้ก็มีเตะตองไอ้นางศาสนาผ่านเนี่ยมีแต่มโนรอดเลยนึกซะว่ายมเนี่ยเฉลี่ยมจังบางยมเนี่ยเจ้าแต่ย่อเข่าครึ่งแต่ประกาศครึ่งแต่พนัยยังทุ่มไม่เต่าอาณาเราปรับเรื่องมวยดีได้เธอได้ประสงค์เราโซนทำเป็นเธอนาโซนไอ้ขโมยไอ้โซนไอ้แต่มโนรอดสนามเตะพิจารณา ไปยมตาโซ่ไอ้ขโมยสนามยมนี่จำตาสนามไอ้ยมมันหนึ่งนั่งเมื่อต้องจำเดียกันนะอันเอะอาเตะต้องขโมยโอ้ยเรื่องเนี่ยเต้า
sầm đen phạm nhôm nhiên để căn phật tử sa na mình đăng năng chán bẹt chẳng lại nè và ngày nay mà sầm đen bàn tay ai bàn phi bờ đất nạ trai nè trong phật tử sa na năng đất nạ trai trong sa na priem năng để giờ nghe về khâu kia à phật tử sa na cứ đất nạ trai cứ phật tử theo phật sang phật năng chia mà ha nghệ trai lục vô đơn sách chạy thơ nó lên lố mà lúc mà xâm đàn phạm dưỡng cứ bật thơ nâng ai chế bật lâu bật đi bàn ở đây bật xăng à bật xăng nâng chế xăng cái đất tên á cứ ở đây giờ xăng ở hai nấu ở xăng mà tệ xăng với bật bật xa xa ná nhưng mà bật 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 hình đi biên phát tàu hỏi miền thơ như nào ở đây miền tàu rút bạc đến mà xâm nạ nâng bật thơ nâu ta khăn ông phụ bì bật tay để đọ miền tàu bật xăng nâng ai để miền rút chế mà nô nâng dây khỉa bàn, prap khỉa bàn, nâng nâm sà sà nà phía tu miên phục vốn mà prap bà nhờ nhiên nó sang gà rà tà nạ môi bà nâng anh chìa mà nụ đôi khỉa tí à bà thơ nó khỉa nông cụm tí à bà phút bà rệ nì tiền phật anh nó ta môi bà nâng à lâu bà ơ bà sang tà tiến ơ sà sà nà nhờ miên mơ anh miên khỉa ấy tầm nàng à vốn khỉa anh ta vốn nâng miên ấy chìa tầm nàng sắp thằng ấy bàn bà sang nâng chìa xăm mà tế chìa tầm nàng nhưng máu khỉa anh bà sang và sai tệ tông ở trên địa bàn thuê tiền nâng lô thuê phải chạy buôn phải kênh chui từng lúc rong trâu trong lúc nào có xong nên đến miền rút phía bên này vào bên sát sản lúc xài sát sản ở những miền đằng nên nào ta xong cái đất nạ mùi đấy là bà này nhau ná nâng trâu thay ra xa xong cái đất nạ nâng ai bàn nào quăng buồng ta ớt nệ búa ta vai vào nó lúc liền bắt ai xôn bắt ai lên kênh rút riêng mình nói chọc chạp ả rộng này sẽ ngay bàn bà sông nâng ấy để miền rụng để miền bọn sát miền chậm nạp chạp ả rộng nâng bộ phân giá sân hà nâng dù là nhóm ná anh ta là nhóm chọc bà kênh bài bà kênh ấy lên chán ơ hai miền nâu bàn đi vào bầm chui tâm nụng rộng nê ơ nâu bàn ta ơ hai bộ phân giá sân hà có sâu anh bạc bằng chẳng thơ tư sân hà cân nông tâm bị thịt bần mà sang cái tiền phải kiếm phần để sang mà rồi hà sập rù phần nông ở cả nếch có là mong xong cua tham ca bình liên mong phụng buôn xam xâm nê tì hài tại môn nông chập thơ tư sân hà nê xâm chun phô và nhôm nhiệt nê đà miên sử thiê chê tà lăng cùi tròn trắp sát đập thơ nê xâm ở chim ràn bà nhà ca sát đập thơ nâng bộ miên ác tập bọt phía nà để chim lại phái tên mân đà lứ chẳng chạm được kết ra những cái bà nhà đã nhiều nhiệt hại bà liệt bằng áo với đá bì vô khó trả trả bà nhà và ọt bà nhà nâng vô khó miền bà nhà cứ vô trâu chẳng thưa tư sân hạ khăn hồ ca nít có sân nó mất thật chạm tập bà nà anh ế văn Thank you.